mahita jongjong. Tatanya ko manasida nang majalo paso-paso pardongan sa repeonon. Asa di paso-paso debata par sa repeon nasida tujoloanon. Ale Tuhan debata ama namin na badia jalan na sumurong. Hutangnya ko kami rumah tangga ni Irwan Alberto situmurang doho cahyani rumaya buru sinaga. Nang hot ripe sa darion. Paluwas manasida marlas ni roha. Jala di bagasan hasa tiaon ni par sa repeon sinodangan. Ni holong ni roha Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Yesus Kristus. Parohay manasida asamar hapusan Tuhon na sida dinasa gulmit ni ngoluna. Lumubi mga dopi panosak ni alogo dohot galubang ni parnguluanon. Mulotong rope akka pangujunan dohot hasusaan. Pamunang manasida maralohon akasi pangago. Pargugoy, tukoli, cala apuli nasida uju mga dope si taonon duhot parukilon. Asa manahan jala sa tiya manguloy hogan o pare. Aleton di porbadia. Sungguli manasida asa say ingot marsaor tuhatam na badiyay. Ajari asa say hot, jala uduk tupatik dohot uhummu. Paringgas na sida asa ukap madohoti akka parmingguon dohot tupunguan ni akka na porsea. Pasu-pasu ng akka na toras dohot sude si solhot ni dongan nami naung hot ripeon. Pasu-pasu ng pardalanan ni adat siyan na mamuka saha tu paujuk konan non. Asa gabedalan ni parsoran na uli na dinggan patubu holong. Masya holongan ni raho ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Rap mahita madok tangiyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran nito di porbadia ma, namandongani hamus sa luhot na. Amin.